Chị là buat sampai
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi bi ni'matihi tatimmus shalihat. Alladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama shallaita ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa rizqan tayyiba wa 'amalan mutaqabbala wa sallallahu ala nabi Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin. Insyaallah yang akan menjadi perbincangan utama kita di kelas pagi hari ini adalah berkaitan dengan hikmah di sebalik sujud dan bacaan serta doa yang kita baca di dalam sujud. Tapi sebelum kita memberikan perincian pada perkara itu, kita ingin membahas tentang apa yang menjadi rukun selepas sujud, yaitu duduk antara dua sujud. Duduk antara dua sujud adalah rukun yang ke-8 dan dia bukan setakat pemisah antara dua sujud. Ini satu perkara yang mesti kita perhatikan. Ada dua bentuk duduk antara dua sujud. Ada duduk antara dua sujud yang biasa kita lakukan di dalam salat. Ada duduk antara dua sujud dalam sujud sahwi yang kita bincangkan dalam pertemuan yang lepas. Duduk antara dua sujud dalam sujud sahwi, ia bukan menjadi satu rukun dan ia tidak disyaratkan serta tidak padanya hukum hakam yang ada pada duduk antara dua sujud yang biasa kita lakukan di dalam salat. Artinya, duduk antara dua sujud sahwi, hanya sebagai pemisah antara sujud sahwi. Antara dua sujud sahwi. Saya ulang sekali lagi. Duduk antara dua sujud sahwi hanya sebagai pemisah antara dua sujud ini. Tapi duduk antara dua sujud yang menjadi rukun dalam salat, ini yang perlu kita perhatikan karena ada syarat-syarat dia dan ada juga sunnah-sunnah yang menyempurnakannya. Untuk kita mengetahui, kita tulis di sini bentuk-bentuk sujud dalam salat. Ada 6. Yang ke-6 tak tertulis di sini. Yang ke-6 adalah duduk antara dua sujud sahwi. Oke. Kita ada 6 jenis duduk dalam salat. Ada 6 jenis duduk dalam salat. Belum lagi kita bicara tentang cara duduknya. Ada 6 jenis duduk dalam salat. Yang pertama adalah orang yang memang salat dalam keadaan duduk. Orang yang memang salat dalam keadaan duduk. Kenapa dia salat dalam keadaan duduk? Boleh jadi karena uzur. Apa uzur dia? Ini yang kita bincangkan dalam permulaan kelas dahulu. Orang memang sudah tidak mampu untuk berdiri. Orang yang sakit, yang berada dalam keadaan dia tak kuat, tak mampu untuk berdiri, atau orang yang berada dalam keadaan yang dia tidak boleh berdiri, tubuh badan dia sihat, pada hakikatnya tubuh badan dia mampu untuk berdiri, tapi keadaan dia tidak memungkinkan dia untuk berdiri. Orang yang berada di dalam perahu, kemudian ingin salat, perahu tersebut goyang, tak boleh berhenti, bergerak terus, sehingga ditakutkan dia jatuh dari perahu, maka dia salat dalam keadaan duduk. Ini salat karena uzur, duduk karena uzur. Kita dah bincangkan dulu bagaimana cara duduk dalam keadaan uzur. Jawabannya adalah lain orang, lain keadaan. Lain uzur, lain cara dia duduk. Ada yang duduk dengan meluruskan kaki ke depan, ada yang duduk bersila,
Ada yang duduk di atas kursi, ada yang duduk di atas katil, ada yang duduk di atas perahu tadi. Lain orang, lain keadaan. Adapun keadaan yang kedua, orang yang sholat sunat dalam keadaan duduk. Kita telah sampaikan dulu bahwa orang yang melaksanakan sholat sunat, meskipun dia mampu berdiri, dia boleh sholat sunat dalam keadaan duduk. Sekejap lagi masuk bulan Ramadan, semoga masjid dibuka untuk kita sholat tarawih berjamaah di masjid misalnya. Jika sesiapa yang ingin pergi ke masjid untuk sholat berjamaah tarawih, mungkin sebagian masjid imam akan membaca surah yang panjang. Dia mampu berdiri, makmum ini kita mampu berdiri, tapi mungkin rasa lebih selesa jika dia duduk. Maka dalam sholat sunat, meskipun mampu berdiri, dibolehkan untuk duduk. Dalam sholat sunat apa sahaja. Sholat sunat malam ke, siang, qabliyah, ba'diyah, duha ke apa, semua sholat sunat dibolehkan duduk, meskipun mampu berdiri. Tapi itu yang Rasulullah SAW katakan dalam nota yang ada pada kita, salatul qa'id nisfu ajril qa'im. Atau kama qala sallallahu alaihi wasallam, orang yang salat dalam keadaan duduk mendapatkan pahala setengah dari orang yang salat dalam keadaan berdiri. Artinya memang rugi kita mampu berdiri tapi salat dalam keadaan duduk, tapi boleh dibandingkan dengan orang yang tidak salat. Orang yang salat dalam keadaan duduk disifatkan sebagai cantik, disifatkan sebagai sesuatu amalan yang insya Allah diterima oleh Allah Subhanahu wa taala karena dia melakukan satu perkara yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ajarkan, yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bolehkan. Ini salat dalam keadaan duduk. Salat dalam keadaan duduk sudah kita bincangkan. Kemudian ada duduk-duduk yang lain. Duduk antara dua sujud. Ini yang menjadi pembahasan utama kelas kita hari ini, selain dari pembahasan tentang zikir dan doa-doa sujud. Duduk antara dua sujud. Duduk antara dua sujud adalah rukun yang ke-8. Kita sujud, kemudian duduk antara dua sujud. Selepas sempurna duduk di antara dua sujud, kita sujud yang kedua. Semua solat dalam keadaan seperti itu. Maka tak perlu kita perincikan yang mana satu duduk antara dua sujud. Itu yang kita amalkan setiap hari kita solat. Cuma yang terkadang perlu kita perbetulkan adalah yang pertama ada sunnah-sunnah dia dan ada syarat-syarat dia. Yang menjadi syarat adalah yang pertama mesti tumakninah. Tumakninah. Kita bertenang dalam keadaan duduk. Jangan laju sangat. Jangan kita sujud, kemudian duduk, belum bernafas, belum apa, terus kita sujud balik. Ini tak ada tumakninah. Orang yang salat tidak ada tumakninah, maka disifatkan oleh Rasulullah SAW sebagai salli fa innaka lam tusalli. Salat balik. Engkau tidak disifatkan sebagai orang yang salat. Syarat yang kedua pada duduk antara dua sujud yang menjadi rukun dalam salat adalah duduk dengan sempurna. Betul-betul duduk. Bagaimana cara dia duduk, bagaimana cara kita duduk, itu yang akan kita bincangkan dalam perincian nanti. Duduk yang ketiga adalah duduk tasyahud awal, atau kita sering menamakan dia duduk tahiyat awal. Kita namakan dia duduk tasyahud awal atau duduk tahiyat awal, boleh dua-dua. Duduk tasyahud awal, duduk tahiyat awal, dia bukan rukun dalam solat. Bukan rukun dalam solat. Jika kita ingin tambahkan nota, bukan rukun dalam solat. Bukan rukun. Tetapi dia adalah sunnah yang tidak pernah ditinggalkan oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam dalam solat fardu. Dia adalah sunnah yang tidak pernah ditinggalkan oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam dalam solat fardu. Bukan rukun, tetapi yang tak pernah ditinggalkan oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam.
melainkan ketika Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam terlupa. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam berada dalam keadaan yang sepatutnya dia duduk tahiyat awal, tapi dia bangkit berdiri. Maka para sahabat menegur Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam dengan mengucapkan Subhanallah, seperti yang diajarkan oleh Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Bagaimana cara menegur imam jika ada kesilapan? Maka Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam berkekalan berdiri. Kenapa Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam berkekalan berdiri, tidak patah balik? Karena duduk tersebut bukan rukun. Jika rukun, wajib patah balik. Jika rukun, wajib patah balik. Itu yang telah kita pelajari. Jika tertinggal rukun dan kita masih berada pada rakaat tersebut, maka kita kena patah balik. Ya, kita berikan contoh misalnya, dia teringat bahwa dia tidak lagi membaca surah Al-Fatihah. Padahal sekarang dia tengah sujud. Masuk tengah sujud misalnya, dia tengah membaca Subhana rabbiyal a'la, Subhana rabbiyal a'la, Subhana rabbiyal a'la. Ingat dengan yakin, saya tak baca Al-Fatihah lagi. Maka apa yang dia lakukan? Bangkit berdiri. Bangkit berdiri. Selepas bangkit berdiri, baca surah Al-Fatihah, kemudian diikuti dengan surah yang lain, jika itu adalah rakaat yang pertama atau rakaat yang kedua. Atau surah Al-Fatihah saja, itu yang menjadi rukun, seandainya dia berada dalam rakaat yang ketiga ataupun keempat, misalnya. Berarti rukun memang tak boleh tinggal, tapi tasyahud awal bukan rukun, tetapi sunnah yang tidak pernah ditinggalkan oleh Rasulullah SAW kecuali ketika Rasulullah lupa. Maka karena dia bukan rukun, orang yang terlupa duduk tasyahud awal, sholatnya tidak batal, sholatnya tetap disifatkan sebagai sholat yang sah. Soalannya, boleh kita sengaja kita meninggalkan duduk tasyahud awal dalam sholat maghrib misalnya, sholat asar, sholat zuhur, sholat isya, kita tidak duduk tahiyat awal sebab nak laju. Tidak boleh kita katakan sholat dia sah, tapi ada satu sunnah yang Rasulullah seumur hidup dia tak pernah tinggal, kita berani-berani anggap ringan sesuatu yang Rasulullah SAW anggap besar. Rasulullah tak pernah tinggal menunjukkan dia sesuatu sunnah yang sangat digalakkan. Berarti jangan berani-berani, jangan memberanikan diri untuk meninggalkan duduk tasyahud awal, kecuali jika terlupa. Kenapa? Sebab kita ingin sangat sholat kita mirip dengan sholat Rasulullah SAW, meskipun kita sedar mustahil sholat kita boleh sama dengan sholat Rasulullah, tapi yang Rasulullah katakan, saddidu wa qaribu. Lakukan yang betul, lakukan yang hampir. Kita berusaha untuk melakukan sholat yang betul, dan kita berusaha untuk melakukan sholat yang hampir kepada sholat Rasulullah SAW. Meskipun kita boleh yakin, takkan ada manusia yang boleh sholat sama dengan sholat Rasulullah SAW. Yang ada adalah kita berusaha untuk menghampirkan sholat dengan Rasulullah SAW. Itu pun yang para sahabat lakukan. Para sahabat ketika mengajarkan sholat, mereka akan mengatakan sholat yang hampir dengan Rasulullah SAW. Inkah kamu semua aku ajarkan sholat yang hampir sama dengan Rasulullah SAW? Kemudian para sahabat ketika melihat ada sahabat lain yang tengah mengajarkan sholat, dan sholat tersebut sempurna, dia akan mengatakan, ini sholat yang paling hampir dengan sholat Rasulullah SAW. Kenapa? Tak ada yang sama sholatnya dengan Rasulullah. Kualiti dia, cantiknya dia, seperti yang disifatkan oleh Aisyah radhiyallahu anha, la tadri la tadri husnahunna wa tulahunna. Engkau tak boleh bayangkan cantiknya salat Rasulullah dan panjangnya salat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka duduk tasyahud awal bukan rukun, tapi jangan berani-berani untuk meninggalkan duduk tasyahud awal tanpa ada uzur. Uzur yang kita maksud adalah lupa. Jika terlupa, apa yang kita boleh buat? Dah terlupa, kita gantikan dengan sujud sahwi seperti yang kita bahas di dalam pertemuan yang lepas, dan itu pun yang dilakukan oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam ketika Rasulullah lupa duduk tasyahud awal.
Sekali lagi, tasyahud awal maksudnya duduk tahiyat awal. Terkadang ada yang sejak kecil hafalkan istilah tahiyat, tahiyat jadi tak tahu apa maksud tasyahud. Tahiyat. Kenapa dinamakan tasyahud? Sebab di dalamnya ada dua kalimat syahadah. Tasyahud, ucapkan dua kalimat syahadah. Kenapa dinamakan tahiyat? Sebab perkataan pertama yang biasa kita ucapkan adalah at-tahiyat. Ini duduk tasyahud awal. Yang keempat, duduk tasyahud akhir. Ini rukun ke-9 yang nanti kita akan perincikan di dalam eh, kelas terakhir, apa zikir yang kita baca, apa doa yang kita baca, apa adab-adabnya, itu kita bahas dalam pertemuan yang akhir insya-Allah. Yang kelima, duduk istirahah. Perkataan istirahah saya tulis dari lafaz dia dalam bahasa Arab. Mungkin dalam bahasa Melayu ya kita namakan duduk istirahat. Istirahat, tapi dalam bahasa Arab dinamakan istirahah. Nah, kita tulis dengan bahasa Melayu atau ditulis dengan lafaz bahasa Arab tak jadi masalah. Sebab yang bukan kita nak bahas tentang lafaz yang betul duduk istirahat ke istirahat. Yang kita bahas adalah apa hukum hakam yang berkaitan dengan ini. Duduk tasyahud akhir, ini perbincangan kita di kelas akhir nanti insya Allah. Duduk istirahat adalah duduk yang terkadang dilakukan oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam pada rokaat-rokaat yang ganjil. Pada rokaat-rokaat yang ganjil, ya senangnya rokaat 1 dan rokaat yang ketiga. Rokaat yang pertama dengan rokaat yang ketiga. Atau jika seseorang sholat witir, maka ada juga rokaat-rokaat yang lain jika seseorang memilih untuk melakukan sholat witir dalam rokaat yang panjang, rokaat yang banyak. Tapi kita fokuskan kepada ini. Duduk istirahat pada rokaat-rokaat ganjil ketika bangkit dari sujud yang kedua sebelum berdiri. Sebelum berdiri. Ia dinamakan sebagai duduk untuk rehat. Jalsah al-istirahah. Duduk untuk rehat. Duduk istirahat dimasuk dalam sunnah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Bila masa kita melakukannya, seperti yang kita tulis di sini, pada rokaat-rokaat yang ganjil, pada rokaat yang pertama, sholat maghrib misalnya. Rokaat pertama tak mesti sholat maghrib. Semua sholat, rokaat yang pertama. Kita sujud 2 kali. Seperti yang kita dah bincangkan, duduk sujud 1 kali, kemudian duduk antara 2 sujud, kemudian sujud yang kedua, ketika kita bangkit untuk berdiri, disunahkan untuk duduk. Duduk ini dinamakan sebagai jalsatul istirahah. Duduk istirahat, duduk rehat. Kenapa ia dinamakan sebagai duduk istirahat? Karena duduk ini pada asasnya ada sebab untuk rehat. Untuk rehat. Artinya, ia sangat digalakkan bagi sesiapa yang sudah mulai berada dalam keadaan bergerak lambat. Tak boleh laju untuk bangkit berdiri. Dia memerlukan masa selepas dia sujud untuk dia menguatkan tubuh badan dia agar boleh bangkit kembali berdiri. Ini dinamakan sebagai jalsatul istirahah, duduk istirahat. Duduk ini sangat digalakkan bagi keadaan seperti itu. Orang yang perlu rehat sebelum dia bangkit berdiri. Maka kerana dia adalah jalsatul istirahah, berapa saat dia duduk, tengok kepada keadaan dia. Tengok kepada keadaan orang yang sholat. Jika hanya perlu beberapa saat, 2 saat dia duduk, kemudian dia bangkit berdiri, duduklah 2 saat. Jika memerlukan masa yang lebih, maka duduklah. Tapi jangan terus duduk sampai lupa apa yang nak dibuat selanjutnya.
Dia adalah duduk rehat sekejap, beberapa saat sampai tumak ninah, dan tak ada perlu ada zikir ataupun doa apapun yang mesti dibaca. Duduk istirahat. Ini keadaan yang pertama. Orang yang duduk istirahat, duduk istirahat, ada dua keadaan. Keadaan yang pertama adalah yang perlu rehat sebelum dia bangkit berdiri. Keadaan yang kedua, saja mengamalkan sunnah Rasulullah. Mungkin sebagian masih berada dalam keadaan, saya tak perlu rehat apapun dalam sholat. Saya kuat untuk terus bangkit. Maka dia boleh memilih untuk duduk hanya karena ingin mengamalkan sunnah Rasulullah. Dia duduk hanya untuk mengamalkan sunnah Rasulullah. Dia sendiri tak perlu rehat dalam sholat. Dalam rakaat yang pertama, dalam rakaat yang ketiga. Tapi karena dulu Rasulullah SAW buat, tergerak hati dia untuk mengikuti apa yang dulu pernah dilakukan oleh Rasulullah SAW. Jika kita tak buat duduk istirahat, tak ada kekurangan pada sholat kita sedikit pun. Sebab Rasulullah SAW kadang melakukannya, terkadang juga tidak, sehingga ia disifatkan sebagai satu sunnah yang jika ada sebab, ia digalakkan. Jika tiada sebab, maka terpulang kepada kita, nak buat ataupun tidak. Jika tak buat, tak kurang sedikit pun solatnya. Jika nak buat, hanya dengan alasan sebab Rasulullah SAW melakukannya, maka ada nilai pahala sunnah yang kita harapkan dari duduk itu. Dan duduk yang terakhir adalah duduk antara dua sujud sahwi. Duduk antara dua sujud sahwi adalah... Ustaz. Okey, Puan. Sorry ya, Ustaz, boleh saya tanya yang tentang duduk istirahat tu? Okey, boleh. Bukankah ini duduk yang selalu kita diajarkan sebelum kita bangun, lepas kita sujud kedua, kita duduk kejap, lepas tu baru kita bangun. Betul. Kita dikatakan itu tumak ninah, kena buat untuk semua rakaat. Yang tu yang saya dipahamkan lah. Tidak. Salah jika buat pada semua rakaat. Sebab pada rakaat yang kedua, kita ada duduk tasyahud awal. Kita tak perlu duduk rehat lagi. Oh iya, betul. Rakaat terakhir memang sudah tasyahud akhir, maka tak perlu buat lagi. Yang ada kemungkinan kita buat hanya pada rakaat yang ganjil. Yes. Betul? Yes. That's right. But this is the one lah, Ustaz. Iya, that's the one, betul. Yeah. Oh, okay. Ini yang kita maksud. Berarti kita tahu dia adalah duduk istirahat. Kenapa kita sebutkan pada rakaat ganjil? Sebab pada rakaat yang kedua ada duduk tasyahud awal, sehingga memang tak diperlukan lagi. Duduk. Jika kita faham ini, berarti tidak disifatkan ikut sunnah ataupun mengamalkan duduk istirahat jika kita duduk istirahat selepas sujud tilawah. Kita sujud tilawah. Contoh, salat di maghrib, salat di masjid, salat subuh hari Jumat. Imam membaca surah As-Sajdah pada rakaat yang pertama. Dalam rakaat yang pertama, imam akan sujud tilawah. Allahu Akbar, sujud. Kemudian imam akan bangkit, Allahu Akbar, tatajafa junubuhum. Imam bangkit berdiri. Berarti di situ bukan rakaat, ia adalah sujud tilawah. Maka salah dan tidak mengikut kepada panduan sunnah jika kita duduk istirahat ketika kita bangkit dari sujud tilawah. Ia tidak mengikut kepada panduan sunnah. Yang ikut adalah pada rakaat-rakaat ganjil, tapi ianya tidak membatalkan sholat. Orang, khususnya orang yang dah tak larat untuk bangkit berdiri, dia perlu masa untuk duduk, berarti dia duduk kerana uzur, bukan disifatkan sebagai duduk istirahat. Duduk istirahat seperti yang kita perincikan di sini. Oke. Terakhir, duduk antara dua sujud sahwi. Sujud sahwi dua kali. Caranya telah kita bahas dalam pertemuan yang lepas. Antara dua sujud sahwi, ianya dipisahkan dengan duduk. Duduk ini bukan menjadi rukun sehingga tidak disyaratkan tumak ninah. Ia hanya sebagai pemisah antara dua sujud dan tidak ada zikir ataupun doa apapun.
Ini tiada zikir dan doa apapun. Ini tiada zikir. Tidak ada zikir dan doa apapun. Ini ada zikir-zikir khusus yang berkaitan dengannya. Ini duduk. Sekarang, bagaimana cara kita duduk? Duduk seperti apa yang betul? Duduk macam mana yang sesuai dengan sunnah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, dan duduk apa yang kurang sesuai dengan sunnah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Sebelum saya padam ini, ada sesiapa yang ada kemuskilan berkaitan dengan poin-poin yang kita tulis di sini? Jika tidak, saya akan padam ini dan kita akan belajar bagaimana cara duduk yang betul. Bagaimana cara duduk yang betul. Pembahasan di sini adalah tentang duduk dalam sholat. Bagaimana kita duduk dalam sholat. Oke. Assalamualaikum Ustaz. Assalamualaikum Ustaz. Kita mulakan dengan orang yang duduk karena uzur, orang yang duduk karena tak mampu sholat dalam keadaan berdiri, orang yang sholat dalam keadaan duduk karena ada uzur, karena ada penyakit, karena ada tak larat, karena keadaan yang tidak memungkinkan dia berdiri. Bagaimana dia duduk? Jawabannya adalah lain orang, lain keadaan. Lain orang, lain keadaan. Ini tidak ada pembahasannya. Tidak ada, awak mesti duduk di atas kerusi. Tak. Orang ada yang duduk di atas katil. Mesti duduk di atas katil. Tak. Ada orang yang mesti duduk kakinya kedua-duanya diluruskan ke depan. Tak juga. Ada yang kakinya mesti yang satu duduk dalam keadaan bersila, yang satu mesti diluruskan ke depan. Lain uzur, lain keadaan, maka tiada perbincangan. Artinya, tengok kepada keadaan kita. Kita tak mampu berdiri, mampu duduk. Duduk yang seperti apa yang kita mampu? Jika kita mampu duduk seperti keadaan orang yang sholat, maka itu yang cantik. Tapi tidak semua orang yang ada uzur mampu duduk seperti duduknya orang yang tengah sholat. Maka dia adalah pembahasan yang luas. Salah jika ada orang yang membuat SOP duduk bagi orang yang uzur, sebab jika dia nak buat pun senarainya akan banyak sangat. Ada ribuan keadaan orang yang sholat dalam keadaan duduk yang masing-masing keadaan uzur mereka berbeza. Sekarang kita berbicara tentang duduk yang standar, duduk yang biasa dilakukan di dalam sholat, yang bersesuaian dengan apa yang diajarkan oleh Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Sebelum masuk kepada apa yang Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam contohkan, kita berbicara kepada hukum asal terlebih dahulu. Duduk antara dua sujud adalah rukun dalam sholat. Duduk antara dua sujud adalah rukun dalam sholat. Ketika kita bangkit dari sujud, kita ucapkan Allahu Akbar. Kita ucapkan Allahu Akbar. Sama ada bersama dengan pergerakan kita bangkit atau selepas sempurna duduk. Boleh, dua-dua boleh. Kita ucapkan Allahu Akbar dalam pergerakan bangkit untuk duduk, atau kita ucapkan Allahu Akbar selepas sempurna duduk. Duduk antara dua sujud adalah rukun dalam sholat, maka ia wajib tumakninah. Lalu, bagaimana bentuk duduknya? Bentuk duduk mengikut kepada hukum asal, duduk apa sahaja boleh. Mengikut kepada hukum asal, maaf. Arti mengikut hukum asal, ikut kepada perintah asal Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam berkata kepada sahabat, yang kita tahu hadisnya, sahabat yang disifatkan sebagai melakukan sholat dengan salah. Rasulullah mengatakan, kemudian duduklah dan bertenang dalam keadaan duduk. Rasulullah sebut kata duduklah. Maka hukum asalnya, dia duduk seperti apa sahaja boleh. Dia nak duduk bersila ke, nak duduk kaki dia diluruskan ke depan ke, nak
kaki satu ke kanan, kaki satu ke kiri, duduk, janji dia duduk. Tapi Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam andukan kepada kita cara duduk yang sempurna. Saya ulang sekali lagi, duduk antara dua sujud. Apa saja bentuk duduk, solatnya disifatkan sebagai sah. Jika dia duduk antara dua sujud dengan cara duduk bersila, solat dia tetap disifatkan sebagai solat yang sah. Kenapa? Karena dia melaksanakan perintah asal dari Rasulullah untuk duduk. Tapi kita bukan saja ingin mengamalkan perintah asal, kita ingin mempercantik solat kita, kita ingin sempurnakan solat kita. Maka dalam duduk dalam solat, style, cara kita duduk, ada 3 bentuk. Yang pertama dinamakan duduk iftirash. Duduk iftirash, jika kita tulis lafaz ini dengan bahasa Arab, al-iftirash. Duduk iftirash, al-iftirash. Yang kedua adalah duduk iq'a, al-iq'a. Duduk iq'a. Dan yang ketiga adalah duduk at-tawarruk. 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 Ini 3 duduk yang kita pelajari. Saya akan kongsikan, kita boleh tengok di screen nanti, gambar untuk 3 bentuk duduk ini. Kita boleh tulis dulu dalam nota, duduk iftirash, duduk iqa', duduk tawarruk. Istilahnya sebahagian dah terbiasa dengan istilah ini, sebahagian tak guna istilah ini, sebahagian guna ikut apa yang kita fahami. Duduk tahiyat awal, duduk tahiyat akhir. Duduk tahiyat awal, duduk tahiyat akhir. Itu nama yang biasa kita gunakan. Duduk tawarruk, duduk tahiyat akhir. Duduk iftirash, duduk tahiyat awal. Itu istilah yang biasa kita gunakan. Nama yang betul, nama dia yang sebenar adalah ini. Gambarnya sebagian kita dah selalu mengamalkannya, tapi boleh kita tengok pada gambar yang ada di sini. Oke. Kita tengok dalam screen sini. Ada 2 gambar. Yang pertama adalah duduk iftirash yang kita namakan sebagai duduk tahiyat awal. Yang kedua duduk tawarruk yang kita namakan sebagai duduk tahiyat akhir. Nama dia bukan duduk tahiyat awal, bukan duduk tahiyat akhir. Nama dia adalah duduk iftirash dan duduk tawarruk. Pada duduk iftirash, tengok, kita duduk di atas kaki kiri. Tapi dalam duduk tawarruk, kita duduk di atas bagian belakang tubuh badan kita. Ya, bagian bawah badan kita duduk di sana, sedangkan kaki kiri kita masukkan ke bawah kaki kanan. Ini kita pun dah faham, kita dah tahu. Ini perbezaan antara duduk iftirash dengan duduk tawarruk. Yang sempurna pada duduk iftirash dan duduk tawarruk adalah, kita perhatikan pada kaki kanan nih, kedua kaki kanan sama. 2 kaki kanan dia sama. Kaki kanan dia dilipat, di mana jari jemari kaki kanan kita lipatkan dan dihadapkan ke arah kiblat. Ini yang sempurna. Tapi kita akan faham, tak semua orang mampu buat seperti ini. Ada yang kakinya dah sakit, ada yang ada uzur lain. Maka jika tak mampu buat yang sempurna, tadi kita katakan saddidu wa qaribu. Lakukan yang betul dan hampirkan kepada sujud ini, kepada duduk ini. Tak mampu buat, duduk yang hampir dengan sujud ini, dengan duduk ini. Jika yang hampir pun tak buat, berarti kita berada dalam keadaan uzur. Orang yang
duduk dalam keadaan uzur, lakukan apa yang dia mampu. Duduk bersilah duduk kaki dihadapkan keduanya ke depan, itu sudah keadaan orang yang tidak mampu melakukan duduk yang sempurna seperti yang dicontohkan oleh Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Atau jika kita tengok kepada gambar yang kedua, oke. Ini gambar yang kedua. Pada gambar ini, duduk iftirash, kita lebih perincikan bagaimana kaki kanan dia kita lipatkan untuk menghadap ke arah kiblat. Dan tetap dalam gambar ini duduk iftirash di mana kita duduk di atas telapak kaki kiri. Ini dinamakan sebagai duduk iftirash. Kemudian ada yang kita namakan sebagai duduk iq'a. Apa yang dimaksud dengan duduk iq'a? Ini yang dinamakan sebagai duduk iq'a. Dari gambar ini kita akan nampak kita duduk di atas tumit kaki kita. Kita duduk di atas kedua tumit kaki kita. Macam pelik je duduk seperti ini. Ya, itu pun yang diucapkan oleh seorang tabi'in kepada Abdullah bin Abbas ketika dia melihat Abdullah bin Abbas duduk seperti itu. Hadisnya ada dalam nota, tapi boleh kita tengok dalam screen ini. Dari Abu Zubair, dia mendengar Tawus berkata. Tawus adalah murid kepada sahabat-sahabat Nabi SAW, seorang tabi'in. Tawus berkata, kami bertanya kepada Ibnu Abbas. Kami bertanya kepada Ibnu Abbas, dah nampak dia adalah murid kepada Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma. Kami bertanya kepada Ibnu Abbas tentang iq'a di atas kedua kaki. Iq'a di atas kedua kaki seperti yang ada dalam gambar ini. Iq'a di atas kedua kaki. Duduk di atas kedua tumit, jari-jari dihadapkan ke arah kiblat. Abdullah bin Abbas, atau dia menjawab, dia di sini adalah Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma. Ianya sunnah. Ianya sunnah. Maksudnya ianya sesuatu yang sahabat pelajari dari Nabi SAW. Tapi kemudian murid-muridnya mengatakan, kami melihat nampak macam perbuatan yang tak betul, macam duduk yang tak betul. Maka Abdullah bin Abbas menegakkan, justru ia adalah sunnah Nabi. Justru ia adalah sesuatu yang sahabat pelajari, ataupun nampak, ataupun disuruh oleh Nabi SAW. Bal hiya sunnatun nabiyyika sallallahu alaihi wasallam. Berarti sekarang kita ingat, ada 3 bentuk duduk yang sempurna. Ada duduk iftirash, gambarnya seperti ini. Ada duduk iq'a, gambarnya seperti ini. Dan satu lagi, tadi yang kita namakan sebagai duduk tahiyat akhir. Duduk tahiyat akhir, gambarnya seperti ini yang kita namakan sebagai duduk tawarruk. Oke, kita dah faham 3 bentuk duduk. Saya akan tutup screen ini. Jika ada siapa soalan berkaitan dengan gambar ini, dengan cara duduk ini boleh disampaikan, tapi saya yakin dari gambar ini kita boleh faham dengan jelas. Oke. Ada 3. Ada 3 jenis duduk. Ada duduk iftirash, ada duduk iq'a, ada duduk tawarruk. Untuk duduk tawarruk yang kita namakan sebagai duduk tahiyat akhir, maka ini sangat disunahkan untuk kita lakukan pada tahiyat akhir. Untuk yang ketiga, disunahkan pada tahiyat akhir. Tasyahud akhir nama asal dia. Bolehlah kita tulis tahiyat akhir. Duduk tawarruk disunahkan pada tahiyat akhir. Ustaz, saya tak mampu dah duduk macam itu. Hampirkan dengan duduk itu. Tak mampu juga, buat yang mampu. Selesai.
Duduk iftirash dan duduk iqa, yang ini, disunnahkan pada yang pertama, duduk antara dua sujud. Duduk antara dua sujud. Boleh pilih. Boleh duduk iftirash, boleh duduk iqa. Duduk antara dua sujud. Kemudian yang kedua adalah duduk tahiyat awal, duduk tasyahud yang pertama. Atau duduk tasyahud yang pertama. Kemudian yang ketiga, duduk istirahah. Duduk istirahah. Nak kita tulis duduk rehat, boleh. Nak ditulis duduk istirahah, istirahah lafaz bahasa Arab, boleh. Nak ditulis duduk istirahat, mana yang senang dan mudah kita fahami, itu yang kita tulis. Kemudian yang keempat, duduk antara dua sujud sahwi. Dan yang kelima, solat dalam keadaan duduk. Syaratnya jika mampu. Ya, artinya yang nanti saya nak sholat tarawih duduklah. Jika mampu duduk iftirash dan iqa sepanjang rakaat sholat tarawih, ini yang paling cantik. Tapi jika memilih untuk duduk di atas kerusi, maka dia tetap disifatkan sebagai duduk. Oke. 1, 2, 3, 4, 5. Duduk iftirash dan duduk iqa disunnahkan, digalakkan pada 5 keadaan ini, dan duduk tawarruk hanya disunnahkan pada duduk tahiyat akhir. Hanya disunnahkan pada duduk tahiyat akhir. Ada satu isu yang menjadi perbezaan pandangan di antara para ulama berkaitan dengan solat yang 2 rakaat. Solat yang 2 rakaat. Solat yang 2 rakaat ini dalam solat fardu hanya solat subuh dan solat Jumat. Adapun solat sunat, kebanyakan solat sunat adalah 2 rakaat. Maka ada isu dan ada perbincangan di antara para ulama berkaitan dengan duduk tahiyat pada solat yang 2 rakaat. Contoh solat subuh. Solat subuh, kita pada rakaat yang kedua, kita akan duduk tahiyat akhir. Kemudian salam. Bagaimana kita duduk pada rakaat yang kedua solat subuh ataupun solat sunat? Ini yang menjadi perbincangan para ulama. Sebahagian menggalakkan untuk kita duduk tawarruk. Sebahagian lagi mengajarkan kita untuk duduk iftirash ataupun iqa. Duduk iftirash ataupun iqa. Tapi yang lebih digalakkan adalah al-iftirash. Saya ulang sekali lagi, pada solat subuh ataupun mana-mana solat yang 2 rakaat. Ada perbincangan di antara para ulama berkaitan dengan macam mana kita duduk. Ada yang mengajarkan kepada kita untuk duduk tawarruk. Sebab itu duduk tahiyat akhir. Ada yang mengatakan kita kena duduk iftirash. Jawabannya adalah dua-dua boleh. Dua-dua boleh. Tapi yang mengikut kepada apa yang saya pelajari, lebih cantik adalah semua duduk tahiyat akhir, semua duduk rakaat yang terakhir, kita tutup dengan duduk tawarruk. Kenapa boleh ada perbezaan pandangan seperti itu? Karena sahabat yang menceritakan tentang duduk tersebut, dia tidak memberikan perincian. Sahabat yang menceritakan tentang duduk ini, dia tengah berbicara tentang solat yang 4 rakaat. Dia mengatakan,
Apabila Nabi SAW duduk pada rakaat yang kedua, Nabi duduk iftirash. Dan apabila Nabi SAW duduk pada rakaat yang terakhir, Nabi duduk tawarruk. Selesai. Sahabat itu menganggap bahwa alhamdulillah saya telah mengajarkan sesuatu solat yang mirip dengan solat Rasulullah SAW, dan memang betul sahabat itu mengajarkan solat yang mirip dengan solat Rasulullah SAW. Tapi dia memberikan contoh pada solat yang 4 rakaat, di mana pada 4 rakaat tersebut ada duduk tasyahud awal, ada duduk tasyahud akhir. Maka bagaimana dengan sholat yang 2 rakaat? Itu yang menjadi perbincangan. Sebagian mengambil kepada ucapan sahabat ini, apabila Nabi duduk pada rakaat yang kedua. Nah, sekarang sholat subuh, itu rakaat yang kedua, maka Nabi duduk iftirash. Tapi dia tidak melihat bahwa sahabat itu pun mengatakan, apabila Nabi duduk pada rakaat yang terakhir, maka Nabi duduk tawarruk. Berarti ikut kepada hadis, dua-dua boleh. Tapi ikut kepada kefahaman masing-masing berbeza. Saya sendiri lebih mengajarkan untuk semua rakaat terakhir. Sama ada yang 1 rakaat ke, 2 rakaat ke, 3 rakaat ke, 4 rakaat. Semua rakaat terakhir kita amalkan duduk yang sama, duduk tawarruk. Berasaskan kepada ucapan sahabat ini yang mengatakan, apabila Nabi duduk pada rakaat yang terakhir, maka dia duduk dalam bentuk tawarruk. Itu yang kita pahami, tapi tak perlu kita bising dengan sesiapapun. Ada orang yang mengajarkan kepada kita, sholat subuh, rakaat yang kedua, mesti iftirash. Dia mengajarkan ilmu kepada kita bersyukur, alhamdulillah kita dapat ilmu, tapi kita nak amalkan, silahkan amalkan. Kita nak amalkan ini, saya rasa ini yang lebih cantik, ini yang lebih sempurna, tanpa sedikit pun mengatakan kepada orang yang mengajarkan ataupun mengamalkan duduk iftirash pada rakaat terakhir solat subuh misalnya sebagai solat yang salah ataupun solat yang tidak ikut sunnah Rasulullah SAW. Sunnah Rasulullah luas, kita boleh pelajari sunnah-sunnah tersebut dengan keluasan yang diberikan oleh Rasulullah SAW. Selesai pembahasan tentang duduk. Ada siapa yang bertanya tentang duduk sebelum kita kembali membahas tentang apa yang perlu kita baca di dalam sujud, apa hikmah dan pengajaran yang kita ambil dari sujud. Saya persilahkan jika ada soalan berkaitan dengan duduk. Alhamdulillah, sempurna, tidak ada soalan. Saya akan padam ini dan kita akan kembali kepada sujud. Kenapa perlu kita pembahasan ini? Sebab ini duduk antara 2 sujud, berarti selepas duduk ini kita akan sujud balik. Dalam nota yang ada pada kita, saya sampaikan satu hadis yang Rasulullah SAW bersabda, "Aqrabu ma yakunul 'abdu min rabbih wa huwa sajid." Dalam pembahasan tentang sujud, aqrabu ma yakunul 'abdu min rabbih wa huwa sajid. Keadaan yang paling hampir antara seorang hamba dengan Tuhannya adalah ketika ia sujud, ketika hambanya tengah sujud. Maka Rasulullah SAW kemudian mengatakan, fa'aksiru minad du'a. Maka perbanyaklah doa dalam sujud. Faqaminun an yustajabalakum. Sangat besar harapan untuk dikabulkan doa kita. Maka hadis ini mengajarkan kepada kita beberapa kefahaman dan beberapa hukum hakam. Kefahaman yang diajarkan di dalam hadis ini adalah sujud adalah keadaan yang kita paling hampir dengan Allah. Ini satu perkara yang mesti kita pahami dalam salat. Bila masa yang kita paling dekat dengan Allah adalah masa kita tengah sujud. Maka apa yang perlu kita rasakan masa kita tengah sujud? Kita rasa dekat dengan Allah. Maaf, kita ingin memberikan contoh sesuatu yang tak ada berkaitannya dengan Allah. Tapi ini berkaitan dengan mungkin memori masa dahulu
tuan-tuan dan puan-puan sebelum berkahwin, ketika tahu yang sekarang telah menjadi istri, telah menjadi suami, berada di dekat dengan dia, meskipun tak nampak, rasa hati itu macam mana kita tahu. Tak nampak saja, dia rasa dekat aja, tahu dia ada dekat dengan kita, dan saya yakin sampai sekarang pun banyak yang ada rasa seperti itu. Nak tidur, jika jauh memang rasa tak boleh tidur. Tapi tak tahu, jika dia dekat memang selesai saja tidur. Tak perlu ada pikiran apapun, dia ada dekat, tanpa kita tengok wajah dia, kita tahu dia dekat dengan kita, rasa tidur selesai. Itu kedekatan kita dengan sesuatu yang kita cintai, yang kita sayang, boleh memberikan ketenangan pada diri kita. Rasulullah katakan, dan Rasulullah akan berdusta, tak akan menyampaikan berita yang salah. Keadaan yang paling hampir antara seorang hamba dengan Allah Subhanahu wa taala adalah ketika hamba tengah sujud. Oke, semoga tak ada gangguan apapun. Oke. Keadaan yang paling hampir antara seorang hamba dengan Allah adalah ketika dia sujud. Ini poin yang perlu kita tulis. Bukan saja kita tulis, ini poin yang perlu kita rasakan dalam setiap sujud kita. Pengajaran dari sujud ataupun hikmah. Ia adalah keadaan yang paling hampir antara hamba dengan Allah. Keadaan yang paling dekat. Paling hampir antara hamba dengan Allah. Dan kedekatan kita kepada Allah Subhanahu wa taala, ia bukan kedekatan jarak. Kedekatan kita dengan Allah Subhanahu wa taala bukan kedekatan jarak. Kita kadang dengan seseorang dekat tapi rasa jauh. Jauh tapi rasa dekat. Itu yang kita mesti rasakan dalam sujud kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Kenapa sampai banyak orang yang menangis ketika sujud? Ketika sujud dia panjang membaca doa sebab dia rasa dia tengah dekat dengan Allah Subhanahu wa taala, yang jika dia bangkit dia akan sedikit jauh dari Allah dan kembali sujud, dia akan kembali dekat kepada Allah Subhanahu wa taala. Ini diantara hikmah kenapa sujud tersebut mesti 2 kali dan dipisahkan dengan duduk antara 2 sujud, sehingga hamba merasakan itu, merasakan keadaan ketika dia dekat dan kemudian ketika dia sedikit menjauh dari Allah Subhanahu wa taala dan kembali dekat kepada Allah Subhanahu wa taala. Pengajaran kedua dari hadis yang tadi kita baca, yang kita boleh jumpai hadis ini di dalam nota kita, selain dari apa yang kita tulis, yang pertama keadaan yang paling dekat, paling hampir antara hamba dengan Allah Subhanahu wa taala adalah kita digalakkan untuk memperbanyak doa di dalam sujud. Kita digalakkan untuk memperbanyak doa dalam sujud. Berarti dari poin yang kedua ini, dalam sujud kita ada beberapa pilihan. Dalam sujud kita ada beberapa pilihan. Dalam sujud kita boleh yang pertama berzikir, memuji Allah.
boleh berzikir dan memuji, berzikir, memuji dan mengagungkan Allah Subhanahu wa taala. Maka Rasulullah pun contohkan kepada kita untuk membaca Subhana rabbiyal a'la. Subhana rabbiyal a'la. Subhana rabbiyal a'la. Atau Subhana rabbiyal a'la wa bihamdih. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdih. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdih. Jika kita baca ini dalam sujud kita, kita telah mengamalkan satu perkara yang banyak dilakukan oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Kita mengambil poin ini, berzikir, memuji dan mengagungkan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Atau dalam sujud kita membaca Subuhun Qudusun Rabbul Malaikati Warruh. Subuhun Qudusun Rabbul Malaikati Warruh. Subuh, Allah Subhanahu wa taala yang sentiasa disucikan. Qudusun, Allah Subhanahu wa taala yang maha kudus. Rabbul Malaikati Warruh. Dia adalah Tuhan kepada para malaikat dan Tuhan kepada ruh. Pujian kepada Allah Subhanahu wa taala. Dalam sujud kita juga boleh berdoa. Dan yang ketiga, gabungkan antara zikir dengan doa. Gabungkan antara zikir dan doa. Ketika kita berbicara tentang zikir, ada banyak zikir yang sebahagiannya telah kita masukkan di dalam nota kita. Dan ketika kita memilih untuk berdoa, maka Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam tahu bahwa doa yang mampu kita hafal ini berbeza dan hajat kita, keperluan kita masing-masing berbeza. Maka Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam dalam hadis itu tak tetapkan apa doa yang perlu kita baca dalam sujud? Apa doa yang cantik jika kita baca dalam sujud? Jawabannya adalah semua doa yang kita panjatkan kepada Allah Subhanahu wa taala adalah cantik untuk kita baca di dalam sujud. Ada dua bentuk cara berdoa. Ini sebelum kita masuk ke dalam perinciannya, ada dua cara berdoa. Yang pertama adalah doa yang kita lafazkan, kita ucapkan. Ini doa yang paling cantik kepada Allah Subhanahu wa taala adalah doa yang kita ucapkan, doa yang mulut kita bergerak. Mulut kita bergerak untuk meminta hajat-hajat tersebut kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan yang kedua, doa dalam hati, yang mulut kita tak bergerak tapi Allah tahu apa yang ada di dalam hati kita. Yang pertama lebih cantik, kenapa? Sebab selain dia adalah doa, dia adalah amalan yang akan ditulis oleh para malaikat. Yang pertama lebih cantik sebab dia jadi amalan lisan. Jadi amalan lisan yang akan ditulis pahalanya oleh para malaikat. Sedangkan doa yang dalam hati tak jadi amalan lisan, ia menjadi satu perbuatan hati yang hanya Allah yang tahu. Salah ke? Tak salah. Kita berdoa dalam hati, hanya Allah yang tahu, dan itu memang tujuan kita. Allah dengar apa yang ada di dalam hati kita. Berkaitan dengan doa di dalam sujud. Apa yang ingin kita baca dalam sujud? Jawabannya, apa yang kita ingin hajatkan kepada Allah, apa yang ingin kita panjatkan kepada Allah, apa yang ingin kita minta, apa yang ingin kita doa. Apa doa yang kita hafal, boleh kita baca di dalam sujud, jika doa itu berkaitan dengan keadaan, dan doa itu bukan doa yang salah, bukan doa yang tidak sesuai dengan keadaan. Apa doa yang tidak sesuai dengan keadaan? Ya doa masuk tandas nak dibaca dalam sujud yang tak, ya kita pun rasa tak betul lah. Nak masuk tandas dibaca doanya di dalam sujud, kita pun rasa pelik, kita pun rasa tak betul. Doa
orang melakukan hubungan suami istri dibaca dalam sujud, kita pun rasa tak pelik. Jangan yang macam inilah. Kita doa yang hajat-hajat yang tertentu saja yang kita minta kepada Allah Subhanahu wa taala, meskipun doa yang kita baca untuk masuk tandas tadi bukan doa yang salah, itu doa yang diajarkan oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, tapi Rasulullah ajarkan untuk baca sebelum masuk tandas. Doa apa yang kita baca dalam sujud? Kita perhatikan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam ada melarang kita untuk membaca Al-Quran di dalam ruku, membaca Al-Quran di dalam sujud. Maka dalam ruku dan sujud jangan membaca Al-Quran. Tapi bolehkah kita mengambil doa yang ada dalam Al-Quran? Ketika kita mengambil doa dan zikir dari Al-Quran, kita tidak disifatkan membaca Al-Quran. Sebab membaca Al-Quran dengan berdoa berbeza. Membaca Al-Quran ada ayat yang sempurna. Tapi mengambil doa, mengambil bahagian tertentu dalam ayat Al-Quran untuk kita baca sebagai doa. Jika di dalam ayat Al-Quran ada ayat yang berbunyi, وَمِنْهُمْ مَنْ يَقُولُ رَبَّنَا آتِنَا فِي الدُّنْيَا حَسَنَةً وَفِي الْآخِرَةِ حَسَنَةً وَقِنَا عَذَابَ النَّارِ أُولَئِكَ لَهُمْ نَصِيبٌ مِّمَّا كَسَبُوا وَاللَّهُ سَرِيعُ الْحِسَابِ. Itu ayat Al-Quran. Ketika kita membaca surah Al-Baqarah, kita akan jumpai ayat tersebut, kita baca ketika kita membaca Al-Quran. Tapi ketika kita ambil doa dari ayat tersebut, kita berdoa, Rabbana atina fid dunya hasanah, wa fil akhirati hasanah, wa qina azabannar. Orang tak akan kata kita baca Al-Quran, orang akan kata kita baca doa. Malaikat pun tahu kita tengah membaca doa, bukan tengah membaca Al-Quran. Tapi, sesiapa yang mengambil doa dari Al-Quran untuk dibaca dalam sujud, saya katakan lebih cantik jika ada lafaz yang kita tukar. Dari Rabbana menjadi Allahumma. Jika udah Allahumma memang bukan jadi ayat Al-Quran. Jika kita tukar kepada Allahumma atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar, maka ada confirm bukan ayat Al-Quran, sebab tiada ayat Al-Quran yang berbunyi Allahumma atina fid dunya hasanah. Jika kita mulakan dengan Allahumma, maka apa yang dalam Al-Quran Rabbana ataupun Rabbi, dalam Al-Quran misalnya ada ayat Rabbi gfirli wali walidayya. Contohnya, ya Allah ampunkanlah aku dan kedua ibu bapakku. Jika kita ingin membaca itu dalam sujud, boleh kita tukar kepada Allahumma gfirli wali walidayya. Rabbi ditukar kepada Allahumma. Boleh ke tukar-tukar perkataan dari Al-Quran itu dijadikan doa? Boleh, dan Rasulullah SAW banyak contohkan kepada kita. Subhana rabbiyal a'la, ayat yang diambil dari Al-Quran. Dalam Al-Quran, sabbihisma rabbikal a'la, Rasulullah tukar kepada subhana rabbiyal a'la. Rasulullah tukar agar bunyi dia bukan bunyi ayat Al-Quran. Tapi tentunya ini perlu sedikit kepandaian dari kita. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Itu diambil dari ayat Al-Quran. Kita tukarlah kepada Allahumma zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Itu bukan ayat Al-Quran. Sebab dalam ayat Al-Quran, Rabbana kita tukar kepada Allahumma. Itu cara yang paling selamat untuk kita membaca doa yang kita ambil dari ayat-ayat Al-Quran. Itu yang kita hafal, itu yang kita baca. Saya tak hafal banyak doa. Saya hanya hafal Rabbana atina fid dunya hasanah. Baca itu dalam sujud. Allahumma atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Baca dalam sujud jika itu satu-satunya doa yang kita hafal dalam kehidupan kita. Jika hafal doa yang lain, misalnya Allahumma inni as'aluka ilman nafi'a wa rizqan thayyiba wa amalan mutaqabbala. Itu kita hafal doa itu, nak dibaca dalam sujud, cantik, sempurna. Apapun doa,
yang kita hafal boleh kita baca di dalam sujud kita. Kadang ada soalan yang mengatakan kepada kita, dalam sujud kita ingin membaca doa, boleh kita saya baca dalam bahasa Inggris ke dalam bahasa Melayu, bukan dalam bahasa Arab? Isu yang menjadi perbincangan di antara para ulama sejak generasi awal dahulu. Al-Imam Abu Hanifah hidup dalam masyarakat Parsi dan dia tahu kesusahan yang masyarakat yang dia mengajarkan ilmu. Maka dia memberikan keringanan kepada orang-orang yang baru masuk Islam, tak boleh bertutur apapun dalam bahasa Arab untuk mengucapkan zikir dan doa mengikut kepada bahasa yang dia gunakan. Tapi tetap pada masa yang sama, apa yang diamalkan adalah sholat mengikut kepada panduan Rasulullah SAW, dan itu yang diajarkan kepada murid-muridnya. Tapi ketika dia berbicara kepada orang yang baru masuk Islam, yang tak boleh sedikit pun mengucapkan perkataan dalam bahasa Arab, tak apa, ucapkan dalam bahasa yang awak boleh ucapkan. Itu yang Al-Imam Abu Hanifah ajarkan kepada masyarakat Kufah pada masa itu. Masyarakat yang bercampur antara orang Arab dengan sebagian besar masyarakat Kufah pada masa itu adalah bukan orang Arab. Adapun bagaimana sikap kita terhadap perkara tersebut untuk diri kita? Alhamdulillah, kita bukan orang yang semalam masuk Islam. Kita dah sejak kecil dididik untuk belajar tentang sholat. Kita pun tak rasa susah untuk membaca doa dan zikir dalam sholat mengikut kepada apa yang Rasulullah ajarkan dalam bahasa Arab. Maka jika kita tak ada kesusahan, sudah tak perlu lagi bincangkan, boleh kita saya doa dengan bahasa Melayu. Kita tak rasa susah mengucapkan Rabbana atina fid dunya hasanah. Kita tak ada kesusahan untuk mengucapkan Allahumma atina fid dunya hasanah. Tak ada kesusahan itu. Maka jika tak ada kesusahan, tak perlu dibincangkan. Boleh kita baca doa dalam bahasa Melayu. Jika ada orang Melayu baru masuk Islam, baru jadi isu itu. Ini tidak. Sejak kecil kita sudah diajarkan zikir dan doa dalam bahasa Arab. Dan yang menguatkan pandangan bahwa doa-doa dan zikir dalam sholat kita baca dengan bahasa Arab adalah para sahabat yang mengajarkan umat Islam untuk sholat. Mereka ajarkan semua untuk sholat dengan bahasa yang mereka pelajari dari Rasulullah SAW, dengan doa-doa dan zikir yang mereka pelajari dari Rasulullah SAW. Meskipun kita tahu para sahabat ketika mereka berdakwah dah sampai ke negeri Cina, dah sampai ke Parsi, dah sampai ke negeri-negeri yang orang bukan Arab. Tapi ketika mereka masuk Islam, diajarkan oleh para sahabat sholat sebagaimana yang diajarkan oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Kembali ke sini. Ustaz, boleh saya tanya? Okey, boleh Puan. Bahasa lain juga. Okey, apa yang kita dah hafal dalam bahasa Arab is fine, kita baca. What about certain doa-doa yang khusus, yang untuk kita je, yang kita tak tahu nak baca bahasa Arab? Okay. Doa that is related to us only. Okay. Doa misalnya anak-anak berjaya dalam peperiksaan ke misalnya, yang tak ada, kita pun tak tahu dalam bahasa Arab. Yeah. Sebenarnya ketika kita membaca misalnya Allahumma atina fid dunya hasanah, ya Allah berikanlah kepada aku kebaikan di dunia. Hati kita boleh membayangkan apa saja kebaikan dunia yang kita inginkan. Tak perlu diperincikan kepada Allah. Sebab jadi tak kurang cantik bukan salah. Jadi kurang cantik ketika kita memberikan perincian dalam doa kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Jika kita doa secara umum, itu lebih cantik dan lebih sempurna dibandingkan dengan kita memberikan perincian. Maka ketika kita mengucapkan Allahumma atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar, dalam hati kita, Allah, saya nak kereta baru, kereta saya dah rusak. Ada hajat tertentu, itu boleh kita masukkan di dalam hati kita ketika meminta kepada Allah kebaikan dunia. Artinya tak perlu diperincikan kepada Allah. Allahumma inni as'aluka sayyarah jadidah. Jadi tak cantik doa yang diperincikan kepada Allah Subhanahu wa taala.
Allah tidak seperti kita manusia yang kita uh, perlu sesuatu, perlukan perincian. Awak nak kereta yang macam mana? Awak nak rumah yang seperti apa? Di mana? Besarnya, saiznya apa? Berapa bilik? Itu kita berbicara kepada manusia. Berbicara kepada Allah, hajat kita banyak, kita boleh perincikan dalam hati kita, apa yang kita ucapkan, cukuplah perkataan-perkataan yang kita hafal dan perkataan-perkataan yang ringkas seperti itu. Okey, Right. Ustaz, lagi satu, Ya. Ustaz. Okey, tak elok satu hal. Adakah dia membatalkan solat kita? Tidak membatalkan solat. Tidak membatalkan solat. Jika kita memperincikan doa kita kepada Allah Subhanahu wa taala dalam sujud, dalam solat, ianya tidak membatalkan solat sebab ia adalah tempat kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Walaupun dalam bahasa lain. Walaupun dalam bahasa Melayu, jika itu adalah doa yang kita panjatkan kepada Allah Subhanahu wa taala, dia tidak membatalkan solat. Perbincangannya adalah patut kita buat macam itu atau kita berkekalan dengan apa yang dicontohkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itu isunya. Syukran. Afwan. Zikir. Okey, ada soalan lagi? Ya, Ustaz. Okey. Kita baca doa dalam sujud. Okey, tuan. Dengan memang kita hampir dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Tapi kadang-kadang doa yang sama juga kita bacakan waktu selesai solat. Di mana satu yang lebih afdal? Okey. Ada lagi soalan yang lain, tuan? Soalan yang lain itu, kalau kita duduk antara dua sujud, jadi disebabkan oleh permasalahan, bolehkah kita duduk apa cara yang kita boleh buat, yang mampu? Yang soalan kedua ni saya kurang faham. Jadi, sebab suara tak berapa dengar. Saya cuba dekatkan telinga saya Okey, boleh tuan ulang? Ya. Jadi kalau kita duduk antara dua sujud yang pertama kita kena kaki kita kena berlipat dan memandang mengarahkan kepada kiblat. Okey. Jadi kalau kaki kita itu tidak berapa sihat, kita kena lunjurkan kaki kita ke belakang. Iya, betul. Jadi kita tidak ya. Saya faham ini, saya faham. Ataupun kita duduk atas tapak kaki yang lagi. Ya betul, saya faham juga ini. Ya. Dua tapak kaki di. Betul, saya faham. Ya. Oke, tuan, saya faham soalannya. Ada dua soalan dari tuan. Yang pertama berkaitan dengan doa. Doanya kita baca dalam sujud, kemudian kita baca lagi selepas solat, kita baca lagi di doa kepada Allah dalam semua masa, dalam semua keadaan. Jika yang kita hafal doa yang sama, cantik. Ada seorang sahabat. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nampak dia tengah berdoa. Kemudian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tanya kepada dia, apa yang kau baca? Maka sahabat tadi mengatakan, saya meminta syurga, meminta agar Allah jauhkan saya dari neraka. Kemudian sahabat mengatakan, saya tak pandai berdoa macam engkau, ya Rasulullah. Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjawab, doa kami pun pusing-pusing di situ juga. Haulahan udandin, kami pusing-pusing doa panjang-panjang pun intinya itu juga, minta agar Allah masukkan ke dalam syurga, agar Allah jauhkan dari neraka. Artinya sahabat tadi doa yang sama dia ulang dalam semua doa dia, dalam solat, di luar solat, selepas solat, dalam keadaan-keadaan dia katakan, saya tak pandai doa, saya hanya pandai meminta syurga. Allahumma inni as'alukal jannah wa a'udzubika minan nar. Ya Allah, aku minta syurga, jauhkan dari neraka. Aku minta syurga, lindungi dari neraka. Itu yang dia baca. Maka kita baca doa tersebut dalam sujud, kita baca selepas solat, kita baca sebelum tidur, kita baca masa tengah memandu. Doa yang sama kita minta kepada Allah Subhanahu wa taala. Kaidahnya adalah Allah tak bosan. Jika kita asyik meminta kepada manusia benda yang sama, manusia akan bosan. Bosan bukan sifat Allah. Maka tahniah kepada Tuan, doa yang cantik yang Tuan baca di setiap keadaan itu sentiasa didengar oleh Allah Subhanahu wa taala. Soalan yang kedua berkaitan dengan duduk tadi, yang tadi kita dah sebutkan,
cara-cara duduk yang tadi ada dalam gambar hanya bagi sesiapa yang mampu. Yang tidak mampu, lakukan yang dekat dengan itu, yang hampir dengan itu. Tak boleh jari dilipat sebab keadaan sudah tidak memungkinkan atau memang sudah kaku kaki ataupun keadaan yang lain, kaki diluruskan ke belakang, tak jadi isu, tak jadi masalah. Kemudian duduk di atas kedua kaki, artinya kaki kanan dan kaki kiri kita jajarkan dan kita duduk di atasnya, itu pun tak jadi masalah jika itu yang kita mampu. Gambar yang tadi kita sebutkan hanya khusus bagi sesiapa yang mampu dan rasa selesa untuk buat itu. Jika tak rasa selesa ini maksudnya kita mampu buat tapi aduh sakit. Kita sholat, kita nak khusyuk dengan Allah Subhanahu wa taala, jika rasa sakit maka tak apa, kita tak mampu buat yang sempurna macam itu, kita lakukan yang boleh memberikan tumak ninah pada kita. Jika kita buat macam tadi tapi asyik bergerak saja sebab tak selesa, tak ada tumak ninah, justru solatnya jadi rusak. Maka apa yang Tuhan lakukan itu dah cantik, dah betul, sempurna. Oke. Berzikir, memuji dan mengagungkan Allah Subhanahu wa taala dan berdoa atau gabungkan antara zikir dengan doa. Di antara zikir ada yang subuhun qudusun rabbul malaikati waruh. Sebab dalam hadisnya itu dibaca oleh Rasulullah dalam ruku dan sujud. Kita telah bahas zikir tersebut, boleh kita tengok kembali kepada nota kita dalam ruku. Nanti selepas kelas tengok balik nota dalam ruku, dah ada zikir tersebut, boleh kita baca dalam ruku, boleh kita baca dalam sujud. Juga subhanakallahumma rabbana wa bihamdika Allahumma gfirli. Itu pun Rasulullah SAW baca dalam ruku, Rasulullah SAW baca dalam sujud. Ini telah kita bincangkan dalam kelas ruku hari itu. Boleh kita tengok balik nota yang berkaitan dengan doa tersebut. Hikmah dan pengajarannya adalah sama. Kemudian dalam sujud ada subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Subhana rabbi al-a'la. Atau kita tambahkan wa bihamdi. Ini salah satu zikir dalam sujud yang Rasulullah SAW biasa amalkan. Subhana rabbi, maha suci Tuhanku. Maha suci Tuhanku. Ini subhana rabbi, maha suci. Subhana rabbi al-a'la, subhana rabbi al-a'la. Al-a'la bermaksud yang maha tinggi. Ketika kita berada dalam keadaan paling rendah, wajah kita rata dengan tanah, kita ucapkan maha suci Allah yang maha tinggi. Ketika kita rasa diri kita paling rendah, disitulah kita rasa Allah Subhanahu wa taala dia yang paling tinggi, dia yang maha tinggi. Allah maha tinggi, tapi berbeza dengan manusia. Jika kita rakyat jelata dengan orang yang tinggi, kita sedar, kita rendah, dia tinggi, jauh kita dengan dia. Tak dekat antara kita dengan dia. Semakin kita rasakan perbezaan status tersebut, kita semakin jauh rasa. Tapi dengan Allah, ini yang kita tulis. Kita yakin Allah tinggi, maha tinggi, kita rendah. Tapi itulah keadaan yang kita paling hampir dengan Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala tinggi, tapi Allah Subhanahu wa taala tidak menjauhkan dirinya dari kita. Allah Subhanahu wa taala maha tinggi, tapi ketika kita merendahkan diri di hadapannya, kita sujud kepada Allah Subhanahu wa taala, itulah masa, itulah keadaan yang kita paling hampir dengan Allah Subhanahu wa taala. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi, dan pujian untuknya dan dengan memujinya. Wa bihamdi terkandung makna pujian kepada Allah Subhanahu wa taala. Seandainya seumur hidup kita dalam salat kita hanya membaca zikir ini, maka ia adalah zikir yang diajarkan oleh Rasulullah Shallallahu alaihi wasallam dalam salatnya.
Jika kita memilih untuk berdoa, maka sila pilih doa apa saja. Alhamdulillah ada banyak doa yang kita hafal. Ada banyak doa yang selalu kita amalkan di luar sholat. Jika kita ingin baca dalam sujud, cantik dan sempurna. Jika doa tersebut diambil dari ayat Al-Quran, boleh kita baca dalam sujud, tapi yang lebih cantik yang tadi kita sebutkan, tukar perkataan Rabbana kepada Allahumma, agar dia tidak jadi ayat Al-Quran. Dia jadi sempurna doa. Itu yang kita ajarkan. Dan Allahumma atina fid dunya hasanah, di antara doa yang Rasulullah paling banyak baca dalam kehidupan dia, memang tak ada secara khusus yang menyebutkan Rasulullah baca dalam sujud, tapi Rasulullah sebutkan tadi, apa-apa doa, artinya dibaca dalam sujud, itu adalah keadaan yang kita berharap paling dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Zikir, berdoa, gabungan antara zikir dan doa. Kita baca ini, kemudian kita sambung dengan doa. Kita baca zikir subuhun kudusun rabbul malaikati waruh, kemudian kita sambung dengan doa. Itu semua adalah mengamalkan bahagian dari sunnah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Berapa kali kita baca doa, berapa kali kita membaca zikir ini, tengok keadaan. Jika sholat berjamaah, sesuaikan dengan sholat berjamaah. Kita jadi imam, tengok makmum. Ada yang tak kuat untuk sujud lama, jangan panjangkan sujud. Kita jadi makmum, imam dah bangkit berdiri, jangan terus sujud. Bangkit berdiri ikut imam. Jangan kita rasa, saya nak baca doa panjang, meskipun imam dah pindah kepada rakaat yang lain. Jangan. Kita dalam salat berjamaah, wajib ikut imam. Sedangkan memperpanjang sujud, tak wajib. Memperpanjang zikir dalam sujud, tak wajib. Jangan tinggalkan benda yang wajib sahaja kerana kita nak mengamalkan benda yang tidak wajib. Wajib kita ikut imam. Lalu saya nak baca yang panjang dalam solat sunat nanti selepas solat fardu, sujudlah sepanjang yang kita inginkan ketika solat sendiri. Masa berjamaah, kita rasa kita baca pendek, tapi pahala solat berjamaah itu dah cover semua benda itu. Dah cover apa yang kita rasa kita tak baca zikir panjang. Sebab kita solat berjamaah dah cantik. Solat berjamaah sendiri akan menyempurnakan semua kekurangan-kekurangan yang seperti itu. Pembahasan yang terakhir berkaitan zikir dan doa dalam solat. Mana yang lebih utama? Berzikir ataupun berdoa? Hadis ini kata berdoa, hadis yang lain Rasulullah berzikir. Mana yang lebih utama? Ada satu hadis yang boleh membuat kita memahami semua ini. Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam dalam hadis yang diriwayatkan oleh Imam At-Tirmizi, afdhalud du'a alhamdulillah. Afdhalud du'a alhamdulillah. Doa yang paling baik adalah memuji Allah. Doa yang paling baik, doa yang paling afdal adalah memuji Allah. Berarti ketika kita berzikir, memuji Allah, hakikatnya itu adalah doa. Itu adalah doa. Meskipun tak disebutkan hajatnya, Allah tahulah apa yang kita perlu. Afdalu ad-du'a alhamdulillah. Doa yang terbaik adalah alhamdulillah. Maka ketika kita baca subhana rabbiyal a'la wa bihamdi, kita puji Allah. Kita puji Allah, Allah tahu apa yang menjadi hajat kita. Kita tidak ingin menyamakan Allah dengan sesuatu apapun, tapi ini kepada suami, jika selalunya kadang istri puji, ya bang, handsome hari ini, nah mesti ini nak diberikan gelang baru lah nih. Contoh, artinya dari pujian, terkadang kita faham bahwa orang yang memuji kita ingin sesuatu. Kadang kita faham itu. Allah ketika dipuji, bukan Allah faham, Allah maha tahu, Allah maha mengetahui apa yang hamba perlukan, apa yang hamba inginkan. Maka jika kita sujud dan membaca puji-pujian kepada Allah, tidak membaca doa, maka itu dah dikira sebagai doa, sebab Rasulullah SAW sebutkan doa yang terbaik adalah memuji Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Selain dari itu, jika kita ingin mengamalkan semua sunnah Rasulullah, berarti ada masanya kita membaca Subhana Rabbiyal A'la, ada masanya kita membaca doa, ada masa yang lain kita membaca Subuhun Kudusun Rabbul Malaikati Wallu. Berarti sedikit demi sedikit semua sunnah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam kita amalkan, dan kita berzikir serta berdoa di dalam sujud. Boleh doa yang memang lafaznya berbentuk doa, ataupun doa yang kita namakan tadi sebagai pujian kepada Allah Subhanahu wa taala. Selepas kita memahami ini dan kita tahu dalam sujud kita boleh membaca zikir atau membaca doa-doa yang telah kita hafal. Sekarang kita tengok flow kita dalam sholat, perjalanan kita dalam sholat. Kita ruku. Dalam ruku kita mengagungkan Allah. Kemudian kita bangkit untuk i'tidal. Kita ucapkan Sami Allahu liman hamidah. Hamidah. Allah mendengar bagi sesiapa yang memujinya. Allah mendengar bagi sesiapa yang memujinya. Arti Allah boleh mengabulkan doa bagi sesiapa yang memujinya. Flow selanjutnya, kita i'tidal. Dalam i'tidal kita mengucapkan Rabbana walakal hamd. Kita puji Allah. Berarti apa yang kita ucapkan bahwa Allah mendengar bagi sesiapa yang memujinya, terus kita amalkan. Rabbana lakal hamd. Rabbana walakal hamd. Terus kita sujud. Dalam sujud kita boleh tambah pujian kepada Allah. Dalam sujud boleh kita jadikan sebagai tempat untuk berdoa. Kenapa tambah pujian kepada Allah? Sebab kita tahu Allah akan memperkenankan doa orang yang memujinya. Kenapa kita berdoa? Sebab kita dah memuji Allah. Ini masanya kita berdoa. Berarti kita boleh berdoa, kita boleh memuji Allah Subhanahu wa taala ketika kita tengah sujud. Lepas dari sujud, kita duduk antara dua sujud. Dalam duduk antara dua sujud, banyak doa yang Rasulullah ajarkan. Baca doa. Berarti tengok perjalanan sholat kita. Flow dia dari ruku. Kalau kita dari awal tentunya kita pun sudah paham. Kita ringkaskan untuk memahami ini. Dari ruku, bangkit dari ruku kita ucapkan Sami Allahu liman hamidah. Allah mendengar bagi sesiapa yang memujinya. Terus kita puji Allah. Diikuti dengan kita berdoa kepada Allah atau kita tambahkan lagi pujian kepada Allah. Jika kita tambahkan pujian kepada Allah, kita boleh berdoa di situ. Kemudian kita duduk antara dua sujud. Kita meminta, kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala dan kita sujud balik. Dalam sujud tersebut pun kita ada pilihan. Boleh tambahkan pujian kepada Allah sebab Allah tahu apa hajat kita. Boleh kita berdoa meminta kepada Allah Subhanahu wa taala. Dua-dua cantik, dua-dua diajarkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Di antara zikir dalam sujud yang kita ada dalam nota kita adalah yang boleh kita jumpai di dalam muka surat 60 dan 61. Yang 60 tadi dah kita tulis. Subhana Rabbiyal A'la, kita dah tulis pengajarannya pun. Dan doa yang
di antara doa yang diriwayatkan dari Nabi SAW, siapa yang senang untuk hafal, boleh hafalkan doa ini. Hafal doa yang lain, amalkan doa yang lain. Ingin tukar-tukar doa boleh. Ingin amalkan ini, Allahumma gfirli. Ya Allah, berikanlah ampunan untukku. Ma asrartu, apa yang aku sembunyikan, wa ma a'lantu, dan apa yang aku zahirkan, aku nampakkan. Minta ampun semua. Apa yang kita lakukan dengan terbuka, apa yang tersembunyi di dalam hati kita. Ini doa di antara doa yang Rasulullah SAW baca dalam sujud. Boleh amalkan ini, boleh amalkan mana-mana doa yang lain. Di antara pengajaran dari doa ini adalah meminta ampun untuk semua dosa yang kita lakukan secara terbuka, yang kita lakukan secara tersembunyi, yang kita lakukan melalui anggota tubuh badan kita ataupun yang ada di dalam hati kita. Kesombongan, ria, kemudian dosa-dosa yang orang tak nampak tapi ada di dalam hati kita, itu kita minta ampun kepada Allah Subhanahu wa taala. Terakhir dalam pembahasan ini, Tuan Syukur, ada apa yang ingin disampaikan? Assalamualaikum Ustaz. Puan Syamilah, boleh? Saya nak tanya, tapi ini topik yang cara letakkan kaki tadi, yang tawarruk. Ya, duduk tahiyat akhir. Okey, yang tawarruk ni, adakah kita mesti, ini kalau keadaan yang sihat lah kan, kita mesti yang tapak kaki kan, yang satu memang ke dalam, satu lagi kaki kat luar tu, kita memang kena 90 darjah je. 90 darjah. 90 darjah maksudnya straight. Kita perlu Kaki kanan. Kaki kanan, ya. Ya, lakukan yang mampu. Dia tidak diukur dengan apapun. Kalau dalam hadis memang disebutkan Rasulullah menegakkan kakinya. Ya, jika diukur memang 90 darjah, tapi dia tak diukur dengan benda seperti itu. Kita tegakkan kaki kita semampu mungkin. Maksudnya syarat kita punya yang jari jemari tu mesti facing kiblat macam tu kan. Facing kiblat, maka tumit kita ataupun telapak kaki kita memang ditegakkan. Kita cubalah yang mana yang mampu. Ya, betul. Ya, Puan. Ustaz. Okey, Tuan. Ustaz. Boleh, Tuan? Ya. Tadi saya ada bertanya berkenaan dengan kita duduk masa sujud. Okey. Kita kedudukan kita itu tidak sempurna. Okey. Bolehkah kita menjadi imam dalam sembahyang? Boleh, tak jadi masalah. Jikapun keadaan orang memang dah tak mampu berdiri, dia boleh menjadi imam dalam solat. Ya, jikapun keadaan orang dah berbaring, dia boleh jadi imam dalam solat. Solat dia sah, maka solat makmum pun sah. Jadi walaupun ada yang lebih walaupun ada yang lebih cantik duduk dia, boleh, tak jadi masalah dalam solat. Baik, terima kasih Ustaz. Afwan. Duduk antara dua sujud. Dalam duduk antara dua sujud, banyak zikir dan doa yang diajarkan oleh Rasulullah SAW. Sebahagian dari zikir dan doa yang diajarkan oleh Rasulullah SAW diriwayatkan oleh Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma, seperti yang ada dalam nota yang ada pada kita. Abdullah bin Abbas ketika dia mengajarkan kepada murid-muridnya, diajarkan sedikit demi sedikit, yang apabila dihimpunkan ke semua yang diajarkan oleh Abdullah bin Abbas, ada 7 bentuk lafaz doa. Dalam riwayat-riwayat tidak disebutkan dalam satu hadis 7. Tapi Abdullah bin Abbas ajarkan sedikit demi sedikit. Ada sebagian yang 4 lafaz, ada yang 5, ada yang kurang, ada yang lebih. Tapi jika dihimpunkan keseluruhnya yang diajarkan oleh Abdullah bin Abbas dari zikir duduk antara dua sujud yang dia pelajari dari Rasulullah SAW, jumlah keseluruhannya ada 7. Jumlah keseluruhan ada 7. Ini yang kita tulis pada muka surat 67.
pada muka surat yang ke-67 ini adalah 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 adalah 7 lafaz doa yang Abdullah bin Abbas ajarkan kepada kita yang dia pelajari dari Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Hafal ke-7-7-nya cantik jika kita baca. Hafal satu saja sempurna, sholat kita tak kurang sedikit pun. Hafal 2, hafal 3 cantik. Dalam kelas kita, yang menjadi tujuan utama kita dalam doa-doa sholat adalah kita hafalkan doa yang betul diajarkan oleh Rasulullah, pendek, senang untuk kita hafal, mudah untuk kita fahami. Itu yang menjadi fokus kita. Ada kawan kita yang hafal panjang dan dia faham, cantik. Kita yang hanya mampu hafal sedikit, kita amalkan yang kita mampu. Di sini doanya, Rabbighfirli, warhamni, wajburni, warfa'ni, warzuqni, wahdini, wa'afini. Ini adalah 7 lafaz zikir yang diriwayatkan oleh Abdullah bin Abbas dalam hadis-hadis yang berbeza, yang Abdullah bin Abbas pun ajarkan sedikit demi sedikit. Dia tidak ajarkan sekali 7, diajarkan sedikit demi sedikit, maka kita ada kelapangan, kita boleh baca keseluruhannya. Dan ini yang dikatakan oleh Al-Imam An-Nawawi, ini yang paling cantik, kita baca seluruhnya. Tapi jika kita baca sebahagian saja, maka ia adalah bersesuaian dengan apa yang Abdullah bin Abbas ajarkan dari Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Jika kita membaca keseluruhannya, Rabbighfirli, wahai Tuhanku, ampunilah aku. Warhamni, irhamni, berasal dari perkataan rahmat. Kasihanilah aku, sayangilah aku, berikanlah rahmatmu kepadaku. Yang ketiga, wajburni, tolonglah aku. Perkataan ujburni yang kita tulis sebagai terjemahan di sini, wajburni, tolonglah aku. Untuk igfirli dan irhamni mudah tadi. Wajburni, kita terjemahkan dia dengan maksud tolonglah aku. Perkataan ujburni ataupun jika dimulakan dengan wa menjadi wajburni. Perkataan ini digunakan untuk maksud menolong, meminta tolong ataupun meminta bantuan, tapi hanya ketika kita tengah berada dalam keadaan susah. Artinya jika seorang dalam keadaan sakit meminta bantuan kemudahan untuk penyakitnya tersebut diringankan, mengucapkannya ujburni. Jika dia misalnya tangan dia patah sehingga dia tak mampu untuk melakukan satu perbuatan, dia minta agar diringankan, dibantu, maka ucapannya adalah ujburni. Dalam kehidupan kita banyak kesusahan kita hadapi. Kesusahan dalam rumah tangga, dalam kerjaya, itu kesusahan-kesusahan yang banyak. Maka jika kita rasa ada kesusahan dalam kehidupan kita, cantik jika kita ucapkan wajburni. Ya Allah, tolonglah aku. Tolonglah aku menghadapi kesusahan itu. Sama ada kesusahan yang kita hadapi ataupun kesusahan yang kita rasakan pada diri kita. So, ini perkataan wajburni bukan minta bantuan untuk melakukan satu tugasan, tapi meminta diberikan kemudahan dan bantuan menghadapi kesusahan yang kita tengah hadapi. Meminta pertolongan atau bantuan menghadapi apa-apa kesusahan. Wajburni, warfa'ni, tinggikanlah aku. Tinggikan darjahku di dunia dan di akhirat. Tinggikan darjahku di akhirat, tinggikan aku, jangan dimasukkan ke dalam neraka, masukkan ke dalam surga, sebab surga adalah tempat yang tinggi. Warfa'ni, tinggikan darjahku di dalam surga. Warfa'ni, angkatlah aku, tinggikanlah aku. Warzuqni, berikanlah rizki kepadaku. Rizki berupa harta,
rezeki berupa makanan, rezeki berupa ilmu, rezeki berupa kesihatan, rezeki berupa amalan. Wahdini, tunjukkanlah aku, berikanlah petunjuk kepadaku, wa'afini, dan maafkanlah aku. Ada sebahagian yang menambahkan perkataan wa'fu anni. Perkataan wa'fu anni tiada dalam lafaz zikir duduk antara dua sujud yang diriwayatkan dari Nabi SAW. Dia adalah doa yang umum, doa yang boleh kita baca bila-bila masa. Solat tak terbatalkan jika kita baca itu di dalam duduk antara dua sujud, tapi jika kita ingin fokus pada doa yang diriwayatkan dari Nabi SAW pada duduk antara dua sujud yang diriwayatkan oleh Abdullah bin Abbas, ianya hanya ada 7 lafaz. Itu pun yang diingatkan oleh Imam An-Nawawi dalam kitab-kitab dia mengatakan bahwa apa yang aku sebutkan inilah yang diriwayatkan di dalam hadis-hadis yang sahih dari Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Al-Imam Muslim meriwayatkan satu hadis dari Huzaifah radhiyallahu an yang menceritakan tentang solat malam Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Ketika Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam duduk antara dua sujud, Rasulullah hanya membaca satu doa, Rabbighfirli. Dan Rasulullah mengulangi bacaan tersebut, Rabbighfirli, Rabbighfirli, Rabbighfirli. Ya Allah, ampunilah aku. Ya Allah, berikanlah ampunanmu kepadaku. Ya Allah, ampunilah aku. Rabbighfirli, Rabbighfirli. Dan Huzaifah menceritakan lamanya Rasulullah SAW duduk antara dua sujud sama dengan lamanya Rasulullah SAW sujud. Lamanya Rasulullah sujud sama dengan lamanya Rasulullah SAW ruku. Lamanya Rasulullah SAW ruku hampir sama dengan Rasulullah SAW berdiri yang dia membaca surah Al-Baqarah, yang dia membaca surah An-Nisa, yang dia membaca surah Ali Imran. Artinya, duduk antara dua sujud boleh menjadi rukun yang sangat panjang dengan mengulang-ulang zikir tadi. Jika kita hafal sedikit, baca yang sedikit itu. Dan Rasulullah pun pernah mengamalkan yang sedikit. Rasulullah hanya membaca Rabbighfirli di dalam duduk antara dua sujud. Dia mengulang-ulang bacaan itu tak kira berapa ribu kali, dan Huzaifah yang menceritakan dia pun tak sanggup mengira berapa kali Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam membaca. Dia hanya sebutkan lamanya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam membaca doa itu sama seperti yang Rasulullah berdiri membaca surah Al-Baqarah atau membaca surah An-Nisa atau membaca surah Ali Imran, yang menunjukkan kepada kita hafal doa ini semua dan kita baca cantik. Kita hafal sebahagian dan kita faham lebih cantik. Kita hafal satu dan kita baca dalam sepanjang duduk antara dua sujud kita boleh menghayatinya dan kita boleh merasakan makna yang terkandung di dalamnya. Ini yang sempurna yang dicontohkan oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Duduk antara dua sujud. Wallahu ta'ala a'la wa alam. Berarti selesai pembahasan kita. Okey, Puan? Berkenaan dengan doa zikir duduk antara dua sujud yang Rabbighfirli, Rabbighfirli. Dia bukan minimum 2 kali kah Ustaz? Dalam semua doa minimum 1 kali, sekurang-kurangnya 1 kali, ya. Yang sempurna paling sedikit 3 kali. Okey. Selebih dari itu kita baca sepanjang apa yang kita inginkan boleh. Okey. Tadi Ustaz mention yang Rabbighfirli, Rabbighfirli itu dibaca masa buat solat tahajud lah. Can we also use it in any of the solat in place of the 7? Okey, boleh. Dalam semua solat. Dia kaidahnya apa yang semua solat adalah sama. Kaidah bacaan semua solat adalah sama. Semua bacaan yang dibaca dalam satu solat boleh dibaca pada solat-solat yang lain. Okey. Terima kasih Ustaz. Afwan. Okey. Wallahu ta'ala a'la wa alam. Ini sudah bagian akhir dari pembahasan kita hari ini. Ada sesiapa yang ingin menyampaikan sesuatu
ada sesiapa yang ada kemuskilan, ada soalan berkaitan dengan perkara-perkara yang lain, dalam pertemuan yang akhir nanti kita akan membahas tentang duduk tasyahud akhir, doa dan bacaan serta hukum hakam yang ada padanya, dan juga kita akan membahas satu isu yang sangat menarik, satu sunnah yang dulu pernah dilakukan oleh Rasulullah SAW, yaitu berkaitan dengan kunut. Bacaan kunut adalah di antara bacaan yang dulu dilakukan oleh Rasulullah SAW. Ada sedikit perbezaan pandangan dalam perkara itu, tapi insya Allah dalam pertemuan yang akan datang kita akan tahu secara terperinci hukum hakamnya, dan kita pun akan lebih terbuka dengan sunnah Rasulullah SAW. Kita tidak mensempitkan sunnah Rasulullah SAW kepada pandangan fulan, pandangan ulama ini, pandangan ulama itu. Mereka sudah menyampaikan ilmu kepada kita, kita bersyukur, kita berterima kasih kepada para ulama kita, tapi tetap sunnah Rasulullah SAW adalah lebih luas dibandingkan dengan pandangan ataupun yang diajarkan oleh sesiapapun. Hadani Allah wa iyyakum ajma'in. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilaik. Syukran. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jazakallah khairan. Jazakumullah khairan. wabarakatuh, Ustaz. Jazakallah. Jazakumullah khairan. Ustaz. Jazakumullah khairan. Jazakallah khairan, Ustaz. Jazakallah khairan Ustaz. Jazakumullah khairan.